koyo ang mohorasno bokaisa yotni samung khlai tongmani tabu kok bukam ka saimaliya bo borok rok siniliya bini breno Tiyurma hani sawoi ciem tai iem rok nang mokoyo sini sat biso jip songrok ma kisa Takuk Dinesh Debroma talsaromui sakhamya thongrok kalaijak Bokhoroko Tiyurmar wngwi thongorni kutuli maliya tabo Tripura hasteni doctor rok saklai rekha phatar hasteo tlangnani bagwi nok nukhung chugya wngma bai tabo Takuk Dinesh Debroma thongrok kalaijak rang puisa kwrwngni bagwi haini bagwi Bubagrani thanibo Chubachu Sankha kabui aboni yagulo Ttaadc ni CM EM tei MLA roknobo Chubachu Sankha Wngjak mani bini report rok MRI rok khaimani tei CT ko rok khaimani X-ray rok blood rok bahaikan Tam oh amro khe tola romke abono bebo no MRI khaimani report ma tamni bagi media rokno dingman ang khobose ani logi songkhamya Bokhorok Tiyurma hanai on doctor saklai mani bagai ang lai khen maliya sai maliya ngai ani yagorang khoksa bokuri kha na oro Tripura o phono bai bono MRI rok khaiba kya jotono bono ani yago khoksa krini bagai ang bono tab khiklai ma tonkha bono bagai koyo ang mohorasno bokaisa yotni samung khlai tongmani tabu kok bukam ka saimaliya bo borok rok siniliya bini breno Tiyurma hani sawoi tabu aboni bagui tabu khanyai ang mohorasno koijao kisa bono saijo khanyani bagui tai Lukurokno bos koijao ani logi songni bagui kisa sikisani bagui suba khainbe keno sajaknai tai ciem tai iem rok nang mokoyo sini sat biso jip songrok ma kisa phainai bagui ani logi songni bagui asungno ang saisimale ani logi bini je obahai bemar ngone abong kangkai brain tumor ni Tripura sajaka Tripura sajaka kangkai je taboga abono nainan disang kangka Tripura ni doctor kon khaimi amte jasa khlaimaya obahai bo jaga talang ni dokni sajak oro cancer hospital ko borti khaji kemo dograna hani hono ka sungno talangi oro bini tamle cancer buya hani ke ba ha diba keba oko bayre wono talang sin hani wan suglai man hepono rang kari sing talang maya khiklai ma tono na sige himui bo maliya tai romui khirinani sutirani belai kino kosto nangja ko jora wang belai kino biri mano cerai boserai sikon sa tongo ani bisa aboni bagai ang belai kino teto nani tongkha mohoras kisa koi mohoras nang koi jao please anu kisa sajo khlai jadi boni bemar ngai je nogom ha klai tong besek sal romoi bom ha klai tong romui maya bini bemar kahamno tongmani ek mas rok khanata rom ko o ek saptang kha ek mas rok mani hepono sungsai meya brain tumor hani bono hepon o sapta oke MRI rok khai saiman thangata kangkai tabo kangkai bini obostha bahai nongo bini obostha belai keno hamia durbol himui maya je bemar ngai nogom ha klai jak bin mong kai tamo Dinesh Debroma boys bisu 43 rok khana kami ke tam klai obo nong ngo abo baharam soda nang ka bini tam klai ang bini logi so nogo sabo tong tai norok kono ni mara tai kere sing khorok brei besamang nai tai ani logi so masata ni mong kha ani bo mong khamalaraani